Sea, bhur gcéad fáilte isteach anseo dtí Staid Semple i nDurlas Éile, an tarna cluiche réamh-bhabhta ceathrú ceannais anseo tráthnóna, Corcaigh agus Loch Garman in adharca a chéile anseo ar thráthnóna álainn ar fad, an dromchla ar fheabhas ar an bpáirc, an aimsir go hiontach, an ghrian anuas orainn, teas agus brothall le brath agus sinn ag súil le cluiche maith iománaíochta arís idir Corcaigh agus Loch Garman. An chéad chluiche níos túisce buaite ag an gClár, más ea tá an Clár, tá Cill Chainnigh agus tá Luimneach tríd sna babhtaí ceathrú ceannais i gceart. Cé a bheidh leo anseo tráthnóna? Sin í an cheist. Caithfidh toradh a bheith againn idir Corcaigh agus Loch Garman. Beidh fios na feasa againn laistigh d'uair a chloig go leith nó mar sin. Súil a chaitheamh chun cinn ar dtús ar na foirne a bheidh ag dul chun páirce agus tosnóimid le foireann Chorcaí. Tá 3 athrú go deimhin déanta ag an mbainistíocht ón gcluiche sin a chailleadar coicíos ó shin i gcoinne Luimní. Marley Walsh a thosnóidh sa chúl agus arís an líne lánchosanta mar a bhí Jack Batterbury, Finn Cahill agus Nathan Coffey. Eoin Considine atá mar chaptaen do Chorcaigh, Dave Nolan istigh sa lár agus an chéad athrú i measc an líne leathchúil le Ger Kingston ó bhaile istigh ón tús. Alfie Hennessy, duine eile dos na hathruithe, gortaíodh é sa chéad chluiche i gcoinne Phort Láirge, tá sé thar n-ais agus ag tosnú tráthnóna agus taobh leis i lár páirce beidh Stephen McHugh ó Bhaile Nua Seandroma. An t-athrú eile déanta ins an líne leath-thosaigh le Ryan Cagney istigh ón tús agus taobh leis siúd beidh Tadhg MacCarthaigh agus Bobby Power agus tá an líne lán-tosaigh sin ag Corcaigh An-bhríomhar ar fad. Callum Coffey, Cormac Murphy agus Sam Ring ó Charraig Tuathail istigh sa chúinne. Foireann Loch Garman agus go deimhin 3 athrú déanta acu siúd ón scrios a déanadh orthu i gcluiche leathcheannais Laighean i gcoinne na Gaillimhe. Matt Butler a thosnóidh sa chúl agus an chéad athrú i measc an líne lánchúil le Sean Doyle istigh ón tús. Tosnóidh sé ag uimhir 2 taobh le Alfie Sluds Murphy agus Paddy O'Neill. An comhchaptaen, duine den bheirt, is ea Jamie Downey ag uimhir 6, agus taobh leis beidh Cathal Whelan agus Ryan Walsh sa líne leathchúil sin. An tarna athrú ná Jack Cullen istigh ón tús i lár páirce. Fuair sé cúl maith nuair a tháinig sé isteach mar ionadaí i gcoinne na Gaillimhe, agus Jack Furlong a bheidh taobh leis i lár an ghoirt. An líne leath-thosaigh bríomhar chomh maith, Brian Kennedy, Seán Cavan agus Bobby Murphy. An deis ón tús ag Eoin Kehoe agus, bhuel, tá an bheirt eile sa líne lántosaigh an-bhríomhar freisin. Robbie Keogh ar imeall na cearnóige agus an chomhchaptaen eile anso tráthnóna, sin é fear Naomh Áine ar Áth an Iúir, Joey Tobin, 1-2 aige siúd i gcoinne na Gaillimhe chomh maith ins an cluiche deireanach. Sea, gach rud beagnach ullamh anso i Staid Semple. Tá slua beag go maith bailithe isteach don chluiche réamh-bhabhta ceathrú ceannais seo. Tá na coinníollacha ar fheabhas, tá teas agus brothall le braistint anso i Staid Semple. Bhí an chéad chluiche ar fheabhas an domhan ach buaite ag an deireadh agus cúl a bhí ag an gClár ar Áth Cliath, 3, 17 le 2, 17. Bhí ard-choimhlint ann. An réiteoir ansan amuigh i lár páirce, sin é fear Uíbh Fhailí, Matthew Farrell, agus a fhoireann réidh do thús cúrsaí ansan. Agus ní fada anois ach go mbeidh na foirne ag teacht le chéile don amhrán náisiúnta. Go leor uisce á tógaint ar bord ansan amuigh acu. Tá sé te, mar a deirimse. Corcaigh a mbeidh isteach le chéile, dar ndóigh. Bhuadar san Craobh na Mumhan anuraidh agus. Chailleadar ins an gcluiche leathcheannais i gcoinne an Chláir. Beidh siad ag iarraidh teacht thar n-ais. Dar ndóigh go leor leor athruithe ar an bhfoireann i mbliana. Bheadh díomá orthu leis an gcluiche deireanach sin i gcoinne Luimnigh. Deineadh scrios orthu i ndáiríre i bPáirc Uí Rinn. Bhíodar ag dul réasúnta maith sna seachtainí roimhe sin ach bhí Luimneach rómhaith agus bhuadar ins an gcluiche deireanach 2-21 le 0-18 agus ansan mar a deirimse Loch Garman. Chailleadar an chéad lá i gcoinne Átha Cliath. Bua iontach i gcoinne Laoise, 8 gcúilín agus 20 a bhí eatarthu. Bhuadar ar Chill Chainnigh go deimhin i mbabhta 3, 1-19 le 1-17, ach deineadh scrios orthu i gcoinne na Gaillimhe i bPort Laoise cúpla seachtain ó shin ins an cluiche leathcheannais, 6-21 i gcoinne 3-12. An slua anois ag seasamh don amhrán náisiúnta. Sea, gach aon rud ullamh anois i Staid Semple, áit ins na babhtaí ceathrú ceannais an deireadh seachtaine seo chugainn, an duais dos na buaiteoirí anso tráthnóna agus caithfidh toradh a bheith againn. Má táimid cothrom ag deireadh na himeartha, beidh am breise ag teastáil chun na foirne seo a scarúint óna chéile. Tá an aimsir, an pháirc agus gach rud foirfe anso i Staid Semple agus sinn ag súil le cluiche maith iománaíochta idir na hógánaigh ó Chorcaigh agus Loch Garman. Anois, na focail dheireanacha tar éis a bheith ag Loch Garman le chéile ansan. Mar a deirimse, is é fear Uíbh Fhailí Matthew Farrell atá i bhfeighil na feadóige anseo. Leoithne na gaoithe ag séideadh isteach dtí taobh na láimhe deise agus sinn ag féachaint amach ach ní imreoidh a leithéid aon tionchar ar an gcluiche. Tá an lá foirfe i gcomhair cluiche iománaíochta. Na hionadaithe ar fad imithe den pháirc agus an réiteoir sásta, más ea. chun tús a chur le cúrsaí anseo. Corcaigh ag imirt isteach dtí taobh na tuaithe. Smacht go deas ag an bhfear lár páirce. Deis cheana féin ag Stephen McHugh. An ceann san ag taisteal ach ag an deireadh, laistigh den chuaille. Más ea, 10 soicind ar an gclog agus cúilín ag Corcaigh anseo. Loch Garman anois sa tóir ar a gcuid scór anseo ach an ceann seo i bhfabhar an cosantóir Nathan Coffey. Leathchúpla, dar ndóigh, tá Callum an deartháir ins na tosaithe. Coffey ag teacht amach arís fé bhrú ach déanta go maith é sin a ghlanadh anois. Obair le déanamh ar an dtaobh seo chun é a smachtú do Chorcaigh agus teacht amach tá Ryan Cagney. Tá sé sin imithe thar an líne agus an poc sleasa ag an deireadh le teacht ag Loch Garman. Joey Tobin, comhchaptaen na foirne hógaigh. Fear Ráth an Iúir. Ag iarraidh an ceann san a chur isteach dtí imeall na cearnóige más féidir. Roinnt imreoirí ag déanamh rith maith istigh sa lár agus ag an deireadh, ardaithe go maith ag Tobin ach ag an deireadh, cosaint ag Corcaigh go maith agus Dave Nolan ábalta teacht trasna agus é sin a ghlanadh. Isteach sa lár a théann siad. Glanta go maith ansan ag Ger Kingston. Ach léite go maith ag Loch Garman agus Ryan Walsh ábalta é a ghlanadh. Amach chomh fada le Brian Kennedy. Kennedy ag féachaint in airde. Triailfidh sé cúilín. Deis anois ag Loch Garman. Kennedy an ceann san tarraingthe ar thaobh na láimhe clé agus ar fóraoil. B'fhiú tabhairt fé anso. Bainistíocht na foirne. Bhuel, JJ Doyle i gceannas ar Loch Garman. Donal Mulcahy i gceannas ar Chorcaigh. Beirt le taithí an-mhaith. Ceann gairid ag Corcaigh. Amach dtí Finn Cahill. Go dtí an taobh thall agus arís an dá thaobh. Tógfaidh sé tamaillín orthu socrú isteach. Loch Garman ag teacht arís agus déanta go maith ag Cathal Whelan. Whelan ag tabhairt fé iarracht eile. Le tuirlingt istigh, léite agus bhuel ag an deireadh preabann an liathróid i bhfabhar Chorcaí istigh. Déanta go maith é sin a ghlanadh. Thíos fúinn agus seilbh i gcónaí ag Corcaigh gar don líne. Ach an poc sleasa ag dul i bhfabhar Loch Garman arís agus déanaim amach gurb é Joey Tobin arís a thógfaidh. Muintir Loch Garman ag iarraidh roinnt liathróidí arda a chur isteach dtí'n líne lán tosaigh. Joey Tobin anois chun an ceann san a thógaint. Bhí poc sleasa ón spota chéanna níos luaithe aige. É sin ardaithe go maith ag taisteal agus tá sé aige! Ardscór ansan ag Joey Tobin. Na foirne cothrom anseo in Staid Semple. Ardbhuille ar fad. Bhíodh luach 2 phointe uair amháin air sin. N'fheadar ar chóir é sin a thógaint thar n-ais mar tá scil ar leith ag baint lena leithéid. Corcaigh arís. Chun tosaigh ansan tá Tadhg McCarthy, fear Chnocán na Biollraí. Smachtaithe go deas ag McCarthy. Féachaint in airde. Triailfidh sé cúilín é féin, uillinn an-ghéar. McCarthy, na maoir sásta, sárchúilín ar an dtaobh eile den pháirc. Cúpla scór iontach feicthe sna nóiméidí tosaigh anseo. Ceann san ag Tadhg McCarthy. Loch Garman arís ag bogadh chun tosaigh. 2 in aghaidh 1 anseo. Corcaigh ábalta sin a smachtú tré Dave Nolan. Nolan ag teacht amach, cabhair ag teastáil. Tacaíocht ag an deireadh ag an gcaptaen sin Eoin Considine. Fear na Sáirséalach. Anois, ag lorg Callum Coffey istigh atá sé, os na Piarsaigh. Coffey ag iarraidh an sliotar sin a dh'ardú. Tá sé aige. Deacrachtaí ag dul thimpeall. Coffey i gcónaí. Duine chun an pas a thabhairt. Ag an deireadh triailfidh sé cúilín é féin. B'fhiú é a dhéanamh. De mhisneach aige tabhairt fén scór. Obair go leor le déanamh. Beirt chosantóir gar dó. Ach an fear os na Piarsaigh ar chlár na scór anois, Callum Coffey. 4 nóiméad caite, 4 scór feicthe. 3 cheann acu san ag Corcaigh go dtí seo. Poc sleasa ag Loch Garman. Mar a deirim, slua beag go maith bailithe isteach dos na réamhbhabhtaí ceathrú ceannais seo. Ní raibh ach 400 ticéad díolta tráthnóna aréir, cúpla duine eile tar éis teacht isteach sa slua inniu ach díomách go maith. Anois isteach sa lár a théann Loch Garman leis an gceann seo. Ní raibh Jack Furlong ábalta tarraingt ar an gceann seo ach seilbh i gcónaí ag Loch Garman. Seo chugainn arís iad tríd an lár. Seans ar scór agus tá sé sin tiomáinte thar an trasnán arís. Pasanna gairide ach cliste ansan ag Loch Garman agus an fear lár páirce Jack Cullen ag críochnú ag an deireadh. 3 in aghaidh 2. Arís poc sleasa eile. Tá an pháirc leathan go maith anseo i Staid Semple ach tá pocanna sleasa ón dá thaobh feicthe ón tús go dtí seo. Loch Garman ag teacht arís. Leoithne na gaoithe ag taobhú sa chéad leath. Mar a deirim, ní imreoidh a leithéid tionchar ar an gcluiche ná é. Corcaigh ag iarraidh é sin a ghoid thar n-ais ó Stephen McHugh. Ní éiríonn leo agus Loch Garman ag teacht arís. Dianchoimhlint go dtí seo i Staid Semple. Pioctha in airde go hálainn ar fad ansan ag Eoin Kehoe ach seilbh caillte agus deis ag Corcaigh teacht amach. An pas sin imithe ar strae. Bronntanas seilbhe. Deis eile ansan ag Brian Kennedy ach iarracht tarraingthe ar chlé agus ar fóraoil. 2 cheann anois ar strae ag Loch Garman. Arís an poc amach gairid chomh fada le Finn Cahill. Anois Nathan Coffey tugtha isteach san imirt. Lán nirt go dtí an taobh eile. Smachta go hálainn ansan ag Callum, an driotháir. Cúpla, dar ndóigh, ós na Piarsaigh ach deacrachtaí ansan é a choimeád. Dul thar n-ais chun é a smachtú do Chorcaigh agus ardaithe tá Bobby Power, an-imreoir is ea é siúd. Isteach sa lár, Corcaigh ag bogadh go maith anois, Stephen McHugh, siar a théann sé siúd, a chomhimreoir lár páirce Alfie Hennessy. Arís siar a ghabhann Corcaigh. Tá siad ag dul sa treo bun os cionn ach oibrithe ar aghaidh ansan ag Jack Batterbury. Smachta go deas thall ansan. Ag iarraidh tabhairt fé scór atá Sam Ring, uillinn an-ghéar ach ar thaobh na láimhe clé agus ar fóraoil an chéad seans ar strae ag Corcaigh. Más ea, beagán de mhíchruinneas ag an dá thaobh ag an tús anseo. Poc amach buaite go snasta ansan ag Loch Garman agus Seán Cavanagh. Anois, triailfidh Cathal Whelan an ceann san a threorú thar an trasnán. Lucht leanta Loch Garman sásta. An-iarracht ar fad ag Cathal Whelan. Na foirne cothrom don tarna bhabhta anseo. Ceann seo buaite arís ag Loch Garman, ag déanamh go maith le seilbh mar sin, Ryan Walsh. An taobh thall, blocáil an-mhaith déanta ansan ar iarrachtaí glana Cathal Whelan. Corcaigh anois ag teacht. Ag iarraidh é sin a bhailiú tá Jamie Downey. Fé bhrú, seilbh thar n-ais ag Corcaigh. Tabhairt fé scór atáid agus é sin tarraingthe ar clé agus ar fóraoil, 2 cheann anois ar fóraoil. Agus an poc amach le teacht ag Matt Butler atá istigh sa chúl do Loch Garman anseo. Coinníollacha foirfe, teas álainn anseo. I Staid Semple na gréine. Smachta go hálainn thall ag Corcaigh agus ag Eoin Considine, an captaen. An lámh in airde san aer, an-éifeachtach i mbun an chúraim sin. Cosaint anois le déanamh ag Loch Garman. Cromann Sean Doyle, an sliotar aige, fágtha ina dhiaidh. Agus poc sleasa a bheidh ann ag an deireadh ag Loch Garman. An fear céanna a thógfaidh, Sean Doyle. Bhaile Ádhaimh, Cumann Naomh Abán. Buille maith aige siúd. Smachta díreach laistigh den líne. Bhuel, ceist ansan ag Brian Kennedy, is gur choimeád sé é féin lasmuigh den líne ach an sliotar laistigh ar aon chuma. Seilbh thar n-ais ag Ger Kingston agus Corcaigh. Ag lorg Bobby Power istigh atáid. Ach arís tá an clúdach go maith. Jack Furlong dos na Carmannaigh isteach sa lár agus deis ag James Downey, comhchaptaen eile na foirne, é sin a ghlanadh. Tá na pasanna go maith ag Loch Garman. Seans anois ag Bobby Murray. An ceann san ag taisteal ó Naomh Aodán i mBearna agus tá sé aige! Ardchúilín ansan ag Bobby Murray agus Loch Garman gafa cúilín chun na maitheasa anseo i Staid Semple. Ardghluaiseacht ansan. Ó thaobh leagan amach an chomórtais, tá's againn go bhfuil an Ghaillimh agus Tiobraid Árann cáilithe dtí sna babhtaí leathcheannais uile-Éireann mar gur bhuadar san na craobhacha cúigí agus tá an Clár tríd tar éis an cluiche níos túisce a bhuachaint agus tá Luimneach ann agus tá Cill Chainnigh ann agus tá deis maith scórála ansan ag Bobby Power. Bhí brú ar leis ag am áirithe seo. Bhí 3 cinn as a chéile roimhe sin ag Loch Garman ach é sin stoptha anois agus Power ar chlár na scór ag Corcaigh. Cothrom arís. Dá thaobh an-an-chothrom ón tús anseo. Beagnach 10 nóiméad caite. Corcaigh ar an ionsaí arís. Tríd an cheann seo dtí Stephen McHugh. Deis aige soicind féachaint in airde ach níor leor é. 3 chuing anois ar fóraoil ag Corcaigh. Is dóigh go mbeidh Loch Garman breá sásta. Bhí Corcaigh ag teacht isteach mar rogha láidir na n-údar anseo tráthnóna ach go dtí seo iad an-chothrom. Buille na fuinseoige le haireachtaint anseo ach beidh an poc sleasa ag an deireadh i bhfabhar Loch Garman. Mar a deirimse, go leor pocanna sleasa sa chluiche go dtí seo. 10 nóiméad caite. Cothrom 4 chúilín an taobh agus i bhfabhar Dave Nolan a bheidh an sliotar seo. Ceann gairid go maith agus ní dóigh go raibh Stephen McHugh iomlán réidh. Briseadh ag an deireadh amach fada le Bobby Murray, fuair sé cúilín iontach níos luaithe. Níl aon leithleas ag baint lena chuid imeartha. Anois deis ag Joey Tobin. Bhuel, ardbhlocáil déanta air siúd. Tobin arís ag iarraidh é sin a fháil thar n-ais. Tá sé imithe thar an líne. Beidh poc sleasa eile againn go deimhin. Go leor acu feicthe, an ceann san i bhfabhar Chorcaí. Agus, bhuel, an dá thaobh ag troid go maith anseo i Staid Semple. Iad ag lorg dul dtí sna cluichí ceathrú ceannais a bheidh ar siúl an deireadh seachtaine seo chugainn. Bhuel, sciorrann sé sin de chamán cúpla duine ansan. An-ghar don líne, ag iarraidh é a smachtú tá Cathal Whelan. Tá sé aige mar chomhluadar ansan ó Chorcaigh tá Tadhg McCarthy. Seilbh i gcónaí ag na Carmannaigh anso. Muintir Chúige Laighean agus ag an deireadh léite go maith ansan ag Corcaigh, Ger Kingston. Go leor geansaithe Loch Garman thar n-ais ansan. Agus an ceann san a bhuachaint go maith. Tá siad láidir, fir mhóra is ea iad. Teacht amach ansan tá Paddy O'Neill. Iarracht sin an turas seo ag Seán Kavanagh. É sin arís ar fóraoil, 3 chuing ar fóraoil ag Loch Garman, 3 chuing ar strae ag Corcaigh. Ar chlár na scór táimid cothrom freisin, más ea, dada go dtí seo idir na foirne. Corcaigh anois agus Nathan Coffey. Go leor spáis os a chomhair amach. Modh na himeartha seanseáilte dtí an taobh thall. Arís camán Loch Garman curtha in airde agus arís ag iarraidh é a dhul tá Jack Furlong. Cabhair ag an deireadh ansan ag teacht ó Cathal Whelan. Tá Loch Garman ag feabhsú ó thaobh cosanta bí cinnte. Anois tá beirt chosantóir, nó beirt chosantóir sea, ó Chorcaigh agus é seo ag Jack Batterbury ag an deireadh. An crot beagáinín imithe ón dá thaobh le cúpla nóiméad anuas. Corcaigh arís ag teacht. Dosaen nóiméad caite ansan. Á, mí-ádh ansan agus é sin ag dul i bhfabhar Loch Garman. Tháinig sé de lámha Ryan Cagney ag an deireadh. Agus an buille taobhlíne anois ag Loch Garman. Bainisteoir na foirne, sin é JJ Doyle. Fear isteach ansan. Poc sleasa le bheith tógtha ag Seán Cavanagh. Ó thaobh craobhacha uile-Éireann bhuel níl ach 3 cinn ag Loch Garman i bhfad ó shin ónar bhuadar Craobh na Mionúr go deireanach. 63, 66 agus 68. Corcaigh le 20. 2021 an ceann deireanach. É sin buaite go maith ag Corcaigh ansan agus fear sin arís an captaen Eoin Considine. Teacht amach, ana léamh aige ar chúrsaí anseo go dtí seo. Arís ins an áit ceart anseo bhí Paddy O'Neill do Loch Garman. Cabhair ansan ag Sean Doyle. Agus an camán beagáinín ard ansan ag an deireadh ag Sam Ring agus ciallaíonn sé sin buille saor amach le teacht ag Loch Garman anseo. Bhuel, sin cúl báire Matt Butler a thiocfaidh aníos chun an ceann san a thógaint. Beidh Loch Garman breá sásta. Beidh sé ag iarraidh an ceann san a chur isteach dtí imeall na cearnóga más féidir. Bhuel, bhí an fhaid aige ach b'fhéidir fós go mbeidh an cruinneas aige. Ó, pas cliste siar ansan dtí Seán Cavanagh. Deis ag an gCaomhánach. An ceann san, ó, den chuaille ag an deireadh. Mí-ádh ceart air. 4 cinn anois ar fóraoil ag Loch Garman. Poc amach arís ag Corcaigh. Marley Walsh a thógfaidh. Fear na hEochaille. Dtí Finn Cahill, fear Mhainistir na Corann. Ní i bhfad atá an dá chlub san óna chéile. 14 nóiméad caite, fós ar comhscór. Ciarraí sin a bhuachaint agus tá sé aige, Callum Coffey. Os na Piarsaigh, laistigh de ansan tá Cormac Murphy. Deacrachtaí an pas a chur trasna. Ó, bhí mí-ádh ansan. Bhí deis ghlórmhar ansan. Dá bhféadfadh ceann de na tosaithe camán a chur leis an gceann san. Ar fóraoil anois agus 4 cinn ar strae anois ag Corcaigh. Fós ar 4 chúilín an taobh. Anois an poc amach le teacht ag Matt Butler. Níl aon cheist ansan ach buille saor agus an cluiche an-spórtúil go dtí seo. Na scóranna ar fad go deimhin tar éis teacht ón imirt oscailte. Ní dóigh liom go raibh buille saor agus deis scórála go deimhin ceachtar de na foirne leathshlí tríd an chéad leath más ea anois atáimid. Scóráil íseal go maith go dtí seo. Beagán de tharraingt ón dá thaobh istigh ansan, shíl mé. Réiteoir ag scaoileadh leis an imirt. Loch Garman ag iarraidh an ceann san a bhuachan. Tá sé acu. Tá sé caillte anois. Thar n-ais agus b'fhéidir go bhfuil oscailtí an lántosaí ag gearradh tríd. B'fhéidir go bhfuil deis anso ar chúl stoptha ó iarracht Robbie Keogh agus sábháil maith ag Marley Walsh. Loch Garman sa tóir ar chúl luath anso. Anois, Corcaigh beagán ar fud na háite ansan. Loch Garman ag teacht arís. Tré Cathal Whelan. Cúrsaí a chiúnú ansan do Chorcaigh ach an glanadh gan a bheith iontach agus poc sleasa eile go deimhin. Leathshlí tríd an chéad leath anso, fós ar comhscór. Níl aon scór anois le beagnach sé nóiméad ag ceachtar dos na foirne. Lucht na mbainistíochta ón dá thaobh ag faire isteach go géar ar chúrsaí. An-bhuille ansan ag Loch Garman ach i bhfabhar Chorcaí a bheidh. Díreach thíos fúinn smacht go deas ansan ag Ryan Cagney. Istigh ón tús tráthnóna. Soláthar maith istigh ansan. B'fhéidir go bhfuil deis anso ag Corcaigh ar chúl Sam Ring fé bhrú. An cúl báire ag déanamh go maith. Agus ag an deireadh, deis ag Loch Garman é sin a ghlanadh gan aon cheist. Na cosa bainte de Sean Doyle. Ach seansanna cúil ar an dá thaobh, an ceann so stoptha istigh agus, bhuel, Díreach an cúl báire san áit ceart ag an am ceart agus Loch Garman ag teacht arís. Spás os a chomhair anois ag Ryan Walsh. Tabharfaidh sé fé cúilín an ceann san ag taisteal. Ó, tháinig sé de, de lámha an chúl báire dos na méara ansan ag an deireadh. Anois tá brú ar Marley Walsh. Níl éinne ann chun cabhrú. Ag an deireadh caithfidh sé casadh agus ag lorg Ryan Cagney anois atá sé. Ní éiríonn leis. Seilbh thar n-ais ag Loch Garman. Iad ag neartú ó thaobh misnigh de anso. Ach ar chlár na scór fós cothrom. An-obair ansan ó Chorcaigh ach ní éiríonn leo seilbh a fháil thar n-ais. Isteach sa lár anois agus an comhchaptaen Jamie Downey. Féachann sé in airde, scaoileann sé fé agus iarracht Downey áfach tar éis obair mhaith ar fad a dhéanamh ar fóraoil. 5 anois ar strae ag Loch Garman. 17 nóiméad caite. Gob ar ghob, cothrom 3 bhabhta ar fad. 4 chúilín an taobh agus oscailtí b'fhéidir ar an dtaobh eile anois. Corcaigh ag lorg scór Bobby Power ag tabhairt fé agus tá sé aige ag an deireadh. Obair mhaith ansan ag Corcaigh, an tarna cúilín ag fear Bhaile an Chollaigh agus Corcaigh díreach gafa cúilín chun tosaigh anso. Poc amach ansan ag Matt Butler. Smacht go deas ansan arís ag Loch Garman agus ag Ryan Walsh. Triailfidh sé cúilín dá chuid agus tá sé sin níos fearr. Scór maith ansan. Foirne cothrom 4 bhabhta ar fad go dtí seo, 5 chúilín an taobh. Anois Corcaigh agus an cluiche reatha mar a bhíodh fadó acu dar ndóigh anois. Oscailtí. Loch Garman fé bhrú anseo. Deis scórála ar an dtaobh thall, an ceann seo scaoilte isteach. Ní bhainfidh sí an sprioc amach ach contúirt i gcónaí ag baint leis an gceann seo. Ag tuirlingt istigh ag iarraidh sliotar a chur isteach san eangach ansan a bhí Callum Coffey. Ach tá an faire agus an cosaint an-mhaith ansan agus Loch Garman ábalta sin a ghlanadh. An-choimhlint anois anseo. É sin de chamán Corcaíoch agus an poc sleasa ag an deireadh le teacht ag Loch Garman. Deacair na foirne seo a scarúint óna chéile. Leis an cúl báire ní buille iontach é sin ó thaobh poc sleasa de ach ag an deireadh Matt Butler ábalta é sin a smachtú agus deis ag Loch Garman teacht arís. Corcaigh a tháinig isteach mar rogha láidir na n-údar sa mhéid is gur deineadh scrios ar Loch Garman i gcluiche leathcheannais Laighean. 6-21 a bhí ag an nGaillimh, 3-12 ag Loch Garman. Go dtí seo tráthnóna tá siad láidir ón tús anseo. Deis ar an dtaobh líne thíos ansan ag Cathal Whelan, an ceann san ag taisteal ag Whelan ach ag an deireadh tarraingthe ar dheis. Sé cheann anois ar fóraoil sa chéad leath acu. Beagnach 20 nóiméad caite. Spás ag Corcaigh ón bpoc amach áirithe san. Arís, an fonn reatha chun tosaigh ar Dave Nolan. De chamán agus an buntáiste thar n-ais ag Loch Garman. É sin an-ard. An réiteoir leis an mbuntáiste anois tugtha do Loch Garman. Jack Furlong ag scaoileadh leis an gceann san. Tá sé ag lorg Eoin Keogh istigh. Ach an ceart ansan aige, níor tháinig aon bhuntáiste as sin agus le dul thar n-ais agus poc saor le teacht ag Loch Garman agus deis dul chun tosaigh. Bhuel tá JJ Considine, nó JJ Doyle, ba cheart dom a rá, an bainisteoir thíos, tá sé sásta go maith le cúrsaí go dtí seo. Poc sleasa anois ag Loch Garman. Agus an fear seo, Joey Tobin, cúilín amháin ó bhuille sleasa atá aige go dtí seo tráthnóna. Tógaint a chuid ama leis an gceann áirithe seo. 20 nóiméad glan atá caite anseo. Le corr-leoithne an-bheag gaoithe ag iarraidh Loch Garman a chur cúilín chun tosaigh. Ardaithe go maith. Na maoir ag fear agus tá sé sin aige. Bí cinnte. Ardscór arís ansan ag Joey Tobin. Loch Garman gafa chun tosaigh anseo. Sin 2 ceann as a chéile anois ag Loch Garman. Seo chugainn arís iad. Ana-chath thíos ansan. Corcaigh ag iarraidh é sin a bhuachaint. Spéisiúil sa chéad chluiche ansan nuair a tháinig Clipperty chun tosaigh bhí leisce ar an réiteoir é a shéideadh agus an ceann san anois i bhfabhar Chorcaí. Deacrachtaí é a ghairdeach áfach ansan ag Alfie Hennessy. An obair déanta ansan ag Bobby Murray, é sin a bhuachaint thar n-ais do Loch Garman. Ag teacht tríd ach deacrachtaí an pas a thabhairt, thar n-ais arís ag Murray ach dtí an lántosaí Robbie Keogh. Féachaint ar na roghanna, an-chosaint ansan ag Corcaigh ach spás anois thall ansan ag Joey Tobin, comhchaptaen na foirne. Tobin fós ag dul isteach, bhfuil cur isteach air? Tá! Tá agus tá go deimhin agus buille saor le teacht ag an bhfear chéanna agus deis ag an bhfear chéanna 2 chúilín a chur idir na foirne anso. 6 in aghaidh 5. B'fhéidir go mbeidh cóir leighis ag teastáil chomh maith ó Joey Tobin. Tá an ceann tar éis buille nó sonc éigin a dh'fháilt ansan. Chuir sé an lámh in airde agus dóigh go mbeidh sé go breá. Socróidh sé é féin agus nuair a bheidh sé breá staidéartha arís cinnteoidh sé an clogad a bheith i gceart agus deis tabhairt fé scór anseo. Díreach os comhair an chúil, le tacaíocht na leoithne gaoithe atá ag séideadh taobh thiar dho. Joey Tobin arís, an cruinneas aige. 2 ceann as a chéile aige siúd, 3 cinn ar fad. Agus sin 3 as a chéile chomh maith ag Loch Garman anseo. Anois Corcaigh sa tóir ar scór. Tá an-aclaíocht ar fad in leaids Loch Garman go dtí seo. Ryan Cagney ag iarraidh é sin a smachtú. Deacrachtaí cinnte ansan an brú damanta ag teacht ó Loch Garman ar deireadh. Tá an réiteoir ó Uíbh Fhailí Matthew Farrell tar éis é sin a shéideadh agus beidh Caitheamh isteach idir bheirt ó Chorcaigh. Tá Stephen McHugh agus ag an deireadh, buaite go snasta ansan ag Ger Kingston. Caillte ag an deireadh, thar n-ais le Loch Garman. Bhí camán ard ansan, níor dhein sé teangabháil. Seans ansan ag an bhfear lár páirce Jack Cullen! Tá sé aige! Sin 4 chúilín as a chéile anois ag Loch Garman. An tarna ceann ag an bhfear ó Faoi Ard. Agus, bhuel, an ghaoth sna seolta ag na Carmanaigh anso. Scór ag teastáil ó Chorcaigh. B'fhéidir go bhfuil deis anois ag gearradh tríd ansan tá Callum Coffey. An sliotar caillte agus ard cosaint arís ag Loch Garman. An sliotar thar n-ais ag an lán tosaí. Deis ansan ag Cormac Murphy. Scór ag teastáil ó Chorcaigh. Tá sé aige! Díograis san imirt ansan. Chéad scór le sé nóiméad ag Corcaigh anseo. Gan aon chúl sa chluiche go dtí seo, déanaim amach má thagann ceann nó dhó go mbeidh siad thar a bheith cinniúnach. Foirne an-chothrom ar fad ón tús. Sé nóiméad fágtha sa chéad leath. Sárghabháil ag Considine, an captaen. Isteach sa lár chomh fada le Stephen McHugh. Corcaigh ag teacht arís. Ó, an-bhua arís san aer ansan. Sam Ring an turas seo. Corcaigh láidir san aer. Deis ansan ag an deireadh ag Bobby Power. 2 chúilín go dtí seo, an ceann san ag taisteal ach an cúl báire lán ábalta é sin a smachtú ach bhí cur isteach ar an tosaí tar éis don sliotar dul isteach agus ciallaíonn sé sin anois go mbeidh buille saor ag Corcaigh agus deis an bhearna is lú a fhágaint idir na foirne anseo. Bainisteoir Chorcaí ansan Donal Mulcahy ag faire go géar ar chúrsaí. Buille saor ag Bobby Power. 2 chúilín ón imirt go dtí seo. Ceann seo tarraingthe áfach ar dheis agus ar fóraoil 5 theanga anois ar strae ag Corcaigh. Brú an-mhaith ag teacht isteach ansan ó Chorcaigh. Ach arís beidh poc sleasa eile le teacht ag na Corcaígh anseo. Cuimhnigh, sna réamhbhabhtaí an tseachtain seo chugainn cheana féin tá Luimneach, Cill Chainnigh mar thánaistí na gcúigí agus ansan leis an mbua d'aon chúl amháin a bhí ag an gClár ar Áth Cliath tá siad san ann. Ach an ceathrú fhoireann, bhuel, Is beag i ndáiríre atá idir an dá thaobh anseo go dtí seo. Deacair a rá. Buaite go maith ansan ag Loch Garman. Camán in airde ag Jack Furlong agus deis é sin a ghlanadh. Fé bhun 5 nóiméad atá fágtha. Na coinníollacha ar fheabhas. Chun tosaigh ansan tá Bobby Murray ó Naomh Aodán Fearna. An-ghar don líne. Corcaigh ansan tré Ger Kingston ag iarraidh é sin a bhuachaint. Poc sleasa eile le teacht ag an deireadh ag Loch Garman. Ní dóigh liom go bhfaca mé cluiche iománaíochta leis an méid sin pocanna sleasa ariamh. Anois, sé Robbie Keogh a thóg an ceann seo. Teagmháil maith déanta ach díreach isteach dtí fear Chorcaí a théann sé. Bhí tarraingt trasna, shíl mise, ar a lámh ansan ach an réiteoir ag ligint don imirt teacht ar aghaidh. An lánchúlaí ansan, Finn Cahill. Anois, seo chugainn Stephen McHugh do Chorcaigh. Mar chomhluadar tá Alfie Hennessy. Agus an tacaíocht ar aghaidh, bhíodar ag lorg é cur isteach dtí lámha Cormac Murphy. Smacht anois ag Murphy agus contúirt do Chorcaigh. Isteach sa lár a théann siad. Smacht ag Callum Coffey go deireadh. Corcaigh ag lorg scór. Curtha le chéile go hálainn. Pasanna den scoth agus Coffey lena tarna chúilín. A chiallaíonn nach bhfuil eatarthu anois ach aon chúilín amháin anseo i Staid Semple. Scór maith ag Callum Coffey. Loch Garman fós aon chúilín chun na maitheasa anseo. Cinnte tá siad an-aclaí mar fhoireann. Déanta go maith ansan ag Ryan Walsh. Fé bhrú, éiríonn leis dul siar ansan leis an gceann seo. Ach bhí cur isteach air ag an deireadh, ráite ag an réiteoir, Matthew Farrell. Agus ciallaíonn sé sin go mbeidh an buille saor le teacht ag Loch Garman. Blogam uisce ag teastáil chomh maith ó Ryan Walsh. Thuigfinn dó, tá sé te anseo. Brothall álainn an tsamhraidh. 3 nóiméad den am atá fágtha. Anois Joey Tobin, 2 chúilín go dtí seo, ceann ó bhuille saor, ceann ó phoc sleasa. Ag iarraidh an bhearna a shíneadh amach dtí péire arís. Tógaint a chuid ama, mar atá sa nósmhaireacht ag iad siúd a bhíonn i mbun an chúraim seo anois. Scaoilte isteach ag Joey Tobin. Tá an cruinneas arís aige. Istigh leis féin ón tús. Péire eatarthu arís anseo. Spéisiúil go maith, tá na scóranna ar fad ag Corcaigh ón imirt oscailte. Loch Garman ag troid chun an ceann san a dh'fháilt thar n-ais. Buille saor ag an deireadh agus faoiseamh é sin do Chorcaigh. Iad ag lorg scór b'fhéidir roimh an briseadh go cinnte. Tríd ansan chomh fada le Bobby Power, 2 chúilín maith aimsithe aige go dtí seo. Fé bhrú ansan, Bobby Power fós ag scaoileadh leis an gceann san agus b'fhéidir scór an chluiche! Bhí sé fé bhrú damanta amuigh ansan ach lean sé leis. Fear téagartha láidir is ea é. An tríú cúilín anois ag fear Bhaile an Chollaigh agus an bhearna is lú idir na foirne arís. Seo chugainn Corcaigh arís. Céad leath a d'imigh an-mhear ar fad, an dá thaobh an-chothrom ón tús. Corcaigh arís ansan tré Bobby Power. Pas díreach i gceart ansan arís aige. Lántosaí Cormac Murphy. Tríd agus Ryan Cagney anois, fonn reatha air, bhfuil sé stoptha go mídhleathach? Tá go deimhin, a deir an réiteoir. Sheas an cosantóir an fód ach bhí an dá lámh mórthimpeall. Ní raibh aon slí tríd ansan aige. Agus buille saor éasca anois le teacht ag Corcaigh agus deis na foirne a chothromú don gcúigiú babhta ar fad sa chluiche. Dochreidte ar fad. Anois bhí cúl ón spota céanna againn ag an gClár sa chéad leath, ach ní dóigh liom go dtabharfaidh Bobby Power fé chúl ag an staid seo, nó b'fhéidir go ndéanfadh. Breá sásta an cúilín a ghlacadh. An chéad scór ó bhuille saor ag Corcaigh. Na foirne cothrom 5 n-uaire ar fad. Nóiméad amháin, más ea, atá le cur leis an 30. Nóiméad amháin ag deireadh an chéad leath anseo. Ó, go hálainn arís san aer. Tá Corcaigh an-mhaith san aer ón tús. Smacht go deas. Deis amháin. Bobby Power, an ceann san ag taisteal. Iontach ar an dtaobh eile. Díreach chomh maith ar an dtaobh seo den pháirc. An cúigiú cúilín anois ag Bobby Power agus tá Corcaigh gafa díreach chun tosaigh agus sinn nach mór ag an bhfeadóg leath-ama anseo i Staid Semple. Leathnóiméad atá fágtha. Corcaigh ag iarraidh é sin a ghoid thar n-ais. Cluiche an-chothrom ar fad. Cúig bhabhta ar fad a bhíomar ar comhscór. Ach arís, is an mbeidh poc sleasa eile le teacht anseo i bhfabhar Chorcaí? Sea, an t-uafás pocanna sleasa feicthe anseo. Dhá fhoireann atá an-an-chothrom ar fad. Nóiméad a bhí fógartha, tá sé sin beagnach caite anseo. 5 soicind atá fágtha. Deis ansan ag Robbie Keogh. Scaoileann sé fén gceann seo ach Corcaíoch atá thíos fé agus ag an deireadh an fheadóg leath-ama séidte ansan ag an réiteoir ó Uíbh Fhailí, Matthew Farrell. Cluiche taitneamhach, an dá thaobh an-chothrom, sinn ar comhscór 5 bhabhta ar fad sa chéad leath ach ag an mbriseadh, Corcaigh agus a gceann chun tosaigh ag dul isteach go dtí sna seomraí feistis. Cúilín idir na foirne, 10 gcúilín ag an mbriseadh Corcaigh, 9 gcúilín ag Loch Garman. Smachtaithe go deas ag an bhfear lár páirce, deis cheana féin ag Stephen McHugh. An ceann san ag taisteal ach ag an deireadh, laistigh den chuaille. Más ea, 10 soicind ar an gclog. Níos luaithe aige. É sin ardaithe go maith ag taisteal agus tá sé aige! Ard-scór ansan ag Joey Tobin. Ag iarraidh an sliotar sin a dh'ardú. Tá sé aige. Deacrachtaí dul thimpeall. Coffey i gcónaí. Duine chun an pas a thabhairt. Ag an deireadh triailfidh sé cúilín é féin. B'fhiú é a dhéanamh. De mhisneach aige. Poc amach buaite go snasta ansan ag Loch Garman agus Seán Cavanagh. Anois, triailfidh Cathal Whelan an ceann san a threorú thar an trasnán. Lucht leanta Loch Garman sásta. Ana-iarracht ar fad. Clúdach go maith Jack Furlong dos na Carmanaigh isteach sa lár agus deis ag James Downey, comhchaptaen eile na foirne, é sin a ghlanadh. Tá na pasanna go maith ag Loch Garman. Seans anois ag Bobby Murray. An ceann san ag taisteal ó Naomh Aodán i mBearna agus tá sé aige! Ceithre chúilín an taobh agus oscailtí b'fhéidir ar an dtaobh eile anois. Corcaigh Ag lorg scór Bobby Power ag tabhairt fé agus tá sé aige ag an deireadh. Obair curtha isteach trí lámha Cormac Murphy. Smachtaithe anois ag Murphy agus contúirt do Chorcaigh. Isteach sa lár a théann siad. Smachtaithe ag Callum Coffey ag an deireadh. Corcaigh ag lorg scór. Curtha le chéile go hálainn. Pasanna den scoth agus Coffey lena tarna. Smachtaithe go deas. Deis amháin. Bobby Power, an ceann san ag taisteal. Iontach ar an dtaobh eile. Díreach chomh maith ar an dtaobh seo den pháirc. Loch Garman amuigh ar an bpáirc ansan ar feadh cúpla nóiméad sa bhreis. Bhíodar ag caint agus ag plé cúrsaí le chéile. Bheidís sásta go maith leis an taispeántas sa chéad leath ach tuigfidh siad fós go bhfuil obair mhór le déanamh chun dul go dtí sna babhtaí ceathrú ceannais i gceart an tseachtain seo chugainn. An réiteoir arís, Matthew Farrell ó Uíbh Fhailí. Beidh ar a laghad leathuair a chloig againn, níl na himreoirí ar fad sna háiteacha cuí go fóill agus nuair a bheidh, beimid ábalta, bhuel tá roinnt ionadaithe ó Chorcaigh taobh thiar den chúl, sin an deacracht is dóigh liom, iad san a bhogadh agus nuair a bheidh siad san réidh, an sliotar caite isteach ansan ag an réiteoir. Ag an deireadh, Uíbh Fhailí, nó ní Uíbh Fhailí ach Loch Garman ábalta é sin a bhuachaint thar n-ais agus scaoilte isteach ansan ag Bobby Murray, fuair sé cúilín maith sa chéad leath. Smacht go deas thall ansan ag Eoin Kehoe. Thar n-ais a théann sé siúd ach an pas iomarca, b'fhéidir go n-oibreoidh sé amach do Bobby Murray ag an deireadh. Déanann go deimhin. 10 in aghaidh 9 anseo. Loch Garman sa tóir ar an gcéad scór sa tarna leath. In airde a théann siad. Teacht amach ansan tá Joey Tobin, comhchaptaen na foirne. Seilbh buaite ag Tobin. Ag lorg slí éigin tríd. Tá triúr ó Chorcaigh ag iarraidh é a stad ansan. Clibirt ag eascairt agus ag deireadh Corcaigh tré Nathan Coffey ábalta é sin a ghlanadh go dtí an taobh seo. Stephen McHugh. Áit sna babhtaí ceathrú ceannais ar fáil an tseachtain seo chugainn. Tá's againn go bhfuil Luimneach ann, tá Cill Chainnigh ann, an Clár ann, a bhuíochas don bhua a bhí acu níos luaithe anseo i gcoinne Átha Cliath. Ach an ceathrú fhoireann, sin í an cheist. Beidh fios na feasa sin againn laistigh den uair a chloig atá romhainn amach. Deacrachtaí ansan ag Alfie Sluds Murphy é sin a smachtú agus Corcaigh ag fiach an tsliotair ansan. Tá sé smachtaithe go deas ag Callum Coffey. Dhá chúilín maith ag Coffey sa chéad leath. Bhí sé fé bhrú agus an ceann san á chur isteach. Agus ag an deireadh, ar fóraoil, sé ar fóraoil ag Corcaigh, sé ar strae ag Loch Garman. Ar chlár na scór, Corcaigh aon chúilín amháin chun tosaigh, Bobby Power le dhá chúilín ag deireadh an chéad leatha. Ó, bhuel, tá gualainn cruaidh faighte ansan ag Sean Doyle. Agus, bhuel, ráite ansan gur caitheadh é sin ag an deireadh, beagáinín dian air. Tugann sé an ghualainn thar n-ais ach tá an buille saor le teacht ag Corcaigh agus deis scórála ag tús an dara leath anseo. Anois Bobby Power, 5 chúilín sa chéad leath aige. Ceann amháin ó bhuille saor, ceithre cheann ón imirt, an-chruinn ar fad. Chéad deis sa tarna leath agus tá sé sin tógtha agus tógtha go snasta. Séú cúilín anois ag Bobby Power. 0-11 le 0-9. Leis an bpoc amach ag Matt Butler. Smachtaithe go deas ansan ag Jamie Downey, duine eile des na comhchaptaein. Lámh in airde agus buntáiste á tabhairt ag an réiteoir. Amach chomh fada le Seán Kavanagh. Ach níor tháinig aon bhuntáiste as an ngluaiseacht áirithe san agus an réiteoir ag iarraidh an sliotar a chur thar n-ais dtí Jamie Downey. Tá an Ghaillimh agus Tiobraid Árann tríd dtí sna babhtaí leathcheannais. Dar ndóigh, ó thaobh craobhacha uile-Éireann ar fad, Tiobraid Árann ag a barr le dhá cheann agus 20 buaite, Cill Chainnigh sa tarna áit le ceann agus 20 agus Corcaigh sa tríú háit le 20. Agus ansan idir na cinn eile, bhuel, go leor foirne éagsúla ach trí cinn ar fad, craobhacha mionúir uile-Éireann ag Loch Garman ach an ceann deireanach thar n-ais in 1968. Seo chugainn deis ag Loch Garman agus Joey Tobin. Tost i Staid Semple. Leoithne na gaoithe ina choinne ins an tarna leath anseo. Ardaithe go maith ag Joey Tobin. Ceann san ag tuirlingt go contúirteach agus críochnaithe san eangach ansan. Brian Kennedy, is dóigh liom, a chuir camán léi. Sea, Kennedy a chuir an ceann san isteach sa líontán. Bhuel, sin scór cinniúnach ansan. Deis ag Joey Tobin, thuirling ins an áit chontúirteach agus ag an deireadh, camán Kennedy agus isteach sa chúl anois Loch Garman chun tosaigh. Céad scór sa tarna leath ag Loch Garman anois. Misneach ar fad acu. Deis eile anois ag Seán Kavanagh. Kavanagh thar an trasnán agus Loch Garman gafa péire chun tosaigh i bpreab na súl anseo. Tá foireann mhaith acu, níl aon cheist. Anois Corcaigh sa tóir ar scór chun an dá cheann deireanach a chealú sa mbeagán. Smacht go hálainn arís ag Corcaigh. Cabhair ag teastáil áfach. An pas siar ansan. Tadhg McCarthy. Lámh in airde ag an réiteoir. Tiocfaidh sé thar n-ais. Beidh buille saor aige. 1-10 le 0-11. Cúl sin ó Brian Kennedy an-chinniúnach go dtí seo sa tarna leath. Deis anois ag Corcaigh an bhearna is lú a chur idir na foirne, Bobby Power, ach tá sé sin tugtha ar chlé agus ar fóraoil aige. Fós 2 chúilín idir na foirne anseo. Poc amach tomhaiste go maith ag Loch Garman, Jamie Downey. Isteach sa lár anois agus Jack Furlong ábalta é sin a oibriú chun tosaigh. Tá bogadh maith i measc na dtosaithe istigh. An sliotar ag preabadh, bhuel, Corcaigh fé bhrú ansan ach Nathan Coffey ag déanamh go maith. Smachtaithe go hálainn arís ansan. Scil go paiteanta ag an dá thaobh anseo an sliotar fágtha ina dhiaidh ag an deireadh ag Callum Coffey agus deis ag Loch Garman teacht arís. Robbie Kehoe fé bhrú ansan. Beirt, triúr ó Chorcaigh ag iarraidh an sliotar a bhuachaint thar n-ais. Clippirt anois ag eascairt. Agus arís leisce ar an réiteoir an fheadóg a shéideadh. Teacht isteach go dian ansan. Shíl mise go raibh buille saor b'fhéidir ag Corcaigh. Ní aontaíonn an réiteoir. Fear amháin atá i gceannas. Sin é fear Uíbh Fhailí. Teacht amach anseo tá Jamie Downey. Ach arís níl aon bhuille saor. Faic éasca teacht anseo i Staid Semple. Isteach sa lár. Lámha in airde ansan. Seilbh ag dul ó thaobh taobh anseo i Staid Semple na gréine. Isteach chomh fada le Callum Coffey. Chun tosaigh ansan atá sé. Coffey ag iarraidh tabhairt fé. Cosantóir fágtha ina dhiaidh aige. Beirt ag iarraidh é a stopadh. Lag-iarracht ag an deireadh agus éasca ag Matt Butler é sin a ghlanadh. Sé nóiméad caite sa tarna leath. Fad na talún, déanaim amach. Bhuel, bhí tarraingt scaoilte go maith ansan ar Ryan Walsh. Siúráilte buille saor ansan ach níl an réiteoir chun an fheadóg sin a shéideadh go héasca anseo. Corcaigh ag teacht arís. An-chluiche, an-choimhlint ag an staid seo. Smachtaithe go deas ansan. Fear Chorcaí sínte agus ag an deireadh, é sin ar dheis agus ar fóraoil. 8 gceann ar fad ar fóraoil agus dóigh liom go bhfuil an réiteoir chun é sin a ghlaoch thar n-ais agus buille saor le teacht agus cárta chomh maith. Dar Loch Garman tarraingt scaoilte trasna ansan. Agus an lántosaí ag dul isteach in leabhar an réiteora, sin é Robbie Kehoe. Athrú ag an am céanna ansan ag Corcaigh déanta. Uimhir 23, Darry, Dara Barry go deimhin, ón Dúglas, teacht isteach in ionad Tadhg McCarthy. Más ea, buille saor ag Corcaigh. Péire eatarthu anseo. Uillinn ghéar go maith leis an gceann áirithe seo. Scaoilte isteach na maoir ag faire agus ag an deireadh ar fóraoil sin 2 ceann as a chéile ar fóraoil ag Bobby Power anseo. Gan ach scór amháin ag Corcaigh sa tarna leath. Cúl agus cúilín as a chéile ag Loch Garman. Tá misneach acu anois anseo. Seo chugainn Jack Furlong. Osclaíonn na guaillí agus ceann contúirteach eile scaoilte isteach ag Furlong. Tugtha aníos go deas ansan ag Corcaigh. Smachtaithe ag an deireadh ag an gcaptaen Eoin Considine. 8 nóiméad beagnach caite sa tarna leath. Fear atá díreach istigh ansan, sin é Dara Barry. Rás chun seilbhe buaite ag Barry. Camán curtha isteach go héifeachtach ag Ryan Walsh ansan ag an deireadh. Cluiche dian, fisiciúil, brú ansan a deir an réiteoir agus an buntáiste le teacht ag Loch Garman anseo. Bainisteoir thíos JJ Doyle breá sásta leis an troid óna chuid imreoirí óga go dtí seo. 1-10 le 0-11. Anois scaoilte isteach ag Ryan Walsh arís. Fuair sé cúilín maith sa chéad leath. Ag lorg Joey Tobin istigh atá sé. Tobin ag dul in airde, beirt ag iarraidh é a stop istigh. Smachtaithe go deas ag an Tóibíneach. Ag casadh, ag luascadh, ag bogadh mar a bheadh na beacha istigh in coirceog agus ag an deireadh, an sliotar fágtha amach ansan agus deis teacht isteach ag Brian Kennedy. Fear a d'aimsigh an cúl. Kennedy, cabhair ag teastáil, níl éinne ann chun an pas a thabhairt. Teacht isteach an líne deiridh. Siar a théann sé dtí Seán Kavanagh. Kavanagh ó uillinn an-ghéar agus sár-chúilín ag Loch Garman ag an deireadh. An tarna cúilín ag Seán Kavanagh. D'oibrigh Loch Garman go dian don scór sin ach tagtha ag an deireadh agus, bhuel, iad in ardmhaith. Sin 1-2 anois as a chéile acu. An cúl sin an difríocht idir na foirne ach go cinnte ón mbriseadh, Loch Garman níos fearr. Oibrithe ar aghaidh ansan dtí Seán Kavanagh arís. Tugann sé fé, de mhisneach aige, an ceart aige! 3 chúilín as a chéile ag Seán Kavanagh, 3 as a chéile ag Loch Garman agus anois tá an bhearna is mó idir na foirne, 4 chúilín eatarthu. An cluiche seo ag dul ó Chorcaigh ag an staid seo. Scór ag teastáil chun iad a shocrú. Stephen McHugh agus an dualgas air é seo a chur idir na cuaillí. Ach ní féidir. De-gheaing ar fóraoil, níl siad istigh leo féin sa tarna leath anseo. Craobh na Mumhan, bhuel bhí bua an chéad lá acu i gcoinne Phort Láirge, tráthnóna uafásach fliuch i bPáirc Fhearchair. Chailleadar sa tarna lá ansan anseo i Staid Semple i gcoinne Thiobraid Árann. Bua maith i gcoinne an Chláir in Páirc Uí Rinn. Agus ansan an cluiche deireanach, ní rabhadar istigh leo féin arís an tráthnóna sin agus Luimneach go maith in uachtar, 2-21 le 0-18 ag an deireadh. Ceann san ábhairín scaoilte ag Loch Garman. Éasca ansan ag Corcaigh teacht amach agus an captaen Eoin Considine. Darragh Barry anois. Right to Considine arís, obair le déanamh. Féachann sé in airde, scór ag teastáil ach arís é sin tarraingthe ar clé. Na seansanna á gcruthú ag Corcaigh anseo ach os cionn 10 nóiméad caite sa tarna leath, níl acu go dtí seo ach aon chúilín amháin ar chlár na scór. Lucht bainistíochta Chorcaí buartha thíos fúinne, dé chúis ná beadh. Leis an réiteoir chun dul isteach agus an ceann san a chaitheamh. Ionadaí eile ag prepáil le teacht isteach ar fhoireann Chorcaí, sin é Conor Ronán ó Dhún Gúirne. Cos úr ag teastáil anois ó Chorcaigh. É sin acu. Anois, bhuel, an ceann seo i bhfabhar Sean Doyle istigh. Cromann sé, piocann, casann agus glanann. Agus anuas ar sin bhí an buntáiste á tabhairt ag an réiteoir dó. Corcaigh fós ag iarraidh an t-athrú sin a dhéanamh. An cead anois, Ryan Cagney ag fágáil na páirce agus Conor Ryan ó Dhún Gúirne ag teacht isteach. Agus Loch Garman ag iarraidh athrú a dhéanamh chomh maith. Uimhir 18 réidh le teacht isteach chomh maith do Chorcaigh, sin é Liam O'Regan ó Chumann Fionnbarra Naofa. Ach an t-athrú céad uair is dóigh liom, bhuel, níl fonn ar an réiteoir ligean don athrú tarlú anois. Céad bhris eile san imirt. Fear mór le teacht isteach do Loch Garman, Oisín Caulfield. Tá siad ceithre chúilín chun tosaigh anseo. Dosaen nóiméad caite sa tarna leath. Loch Garman arís agus Ryan Walsh. An-chluiche ar fad imeartha aige siúd. Cor camáin maith anseo istigh ag Corcaigh agus Cormac Murphy. Ach buaite thar n-ais ag Loch Garman. Deis ag an bhfear a d'aimsigh an cúl sin é Brian Kennedy. Ach ar thaobh na láimhe deise, 7 geaing anois ar fóraoil ag Loch Garman anseo. Anois tá cead ag Corcaigh an t-athrú sin a dhéanamh. Uimhir 18, Liam O'Regan ó Chumann Fionnbarra Naofa teacht isteach in ionad Alfie Hennessy agus Loch Garman chun fear mór a thógaint isteach freisin. Sin é uimhir 24, Oisín Caulfield agus fágann an pháirc ansan Eoin Kehoe. Más ea, athrú déanta ag an dá thaobh anseo. Cuimhnigh go gcaithfidh toradh a bheith againn anseo i Staid Semple. Áit sna babhtaí ceathrú ceannais an deireadh seachtaine seo chugainn, an duais mhór dos na buaiteoirí anseo. 13 nóiméad caite. Cur isteach ansan ag Jack Batterbury. Ach arís, gan éinne ó Chorcaigh ann agus éasca Ag Loch Garman teacht amach leis an gceann so. Tá siad ag bogadh níos fearr, an cur chuige níos éifeachtúla acu agus deis scórála anois ag Jack Furlong. Sin an difríocht eatarthu anseo. Loch Garman ábalta na scóranna sin a chruthú agus cúig chúilín anois idir na foirne. 1-4 as a chéile gan fhreagra anois ag Loch Garman. Corcaigh i dtrioblóid ceart. Scóranna ag teastáil chun iad a tharraingt thar n-ais ins an cluiche. An lánchúlaí in uachtar istigh ansan, sin é Alfie Sluds Murphy. Trasna ansan agus obair le déanamh ag Sean Doyle é seo a smachtú. Ach aige, an duine ná deoraí róghar ag an tús agus ag an deireadh glanta. Cíonn tú ansan an fuinneamh atá in Loch Garman nach bhfuil le feiscint i gCorcaigh sa tarna leath. Ansan, b'fhéidir go n-imreodh sé amach ag an deireadh do Tobin. Ní dhéanfaidh. Corcaigh ag teacht arís. Eoin Considine an captaen. Inspioráid éigin ag teastáil anois ó Chorcaigh. Ger Kingston. Smacht ar an tarna iarracht ag Kingston. Beirt ag iarraidh é a stopadh. Pas gan a bheith iontach ach buaite go maith ag an deireadh ag Cormac Murphy. Brú ag teacht ó Loch Garman. Trasna a théann sé. Deis ag an lánchúlaí anois. Sin é Finn Cahill. Ag scaoileadh fé agus scór ag teastáil ó Chorcaigh. Tá sé aige! Scór maith! Scór inspioráideach ag fear Mhainistir na Corann. Theastaigh sé sin go dóite ó Chorcaigh. Go deimhin an chéad scór le dosaen nóiméad. Finn Cahill le hiarracht an-mhaith. Cheithre chúilín anois eatarthu. Arís, deis ag Ryan Walsh teacht amach. Ní go raibh b'fhéidir céim sa mbreis tógtha ansan aige. Tá sé curtha dá chosa ansan agus an réiteoir ag dul isteach chomh maith chun labhairt le fear Chorcaí. Beidh an buille saor ag Loch Garman agus seans go dtiocfaidh cárta chomh maith do Ger Kingston. Déanaim amach go mbeidh cárta buí aige. Tá an leabhairín dubh tarraingthe amach ansan ag Matthew Farrell. Agus sea, an cárta buí nochta anseo do Ger Kingston. Ní mór dó siúd anois a bheith aireach ach níos tábhachtaí ar fad do Loch Garman, buille saor le teacht. Leath slí tríd an tarna leath anseo. 1 13 ag Loch Garman, 0 12 ag Corcaigh. Ceann deacair go maith ag Joey Tobin. Trí chúilín go dtí seo aige. Iad ar fad sa chéad leath. Tost i Staid Semple arís. Ceann san ag taisteal. Agus ag an deireadh áfach ar thaobh na láimhe deise, 8 gceann anois ar strae ag Loch Garman. Bhuel, thabharfadh cúl an-mhisneach do Chorcaigh bí cinnte, ach tá am na cúilíní a aimsiú chomh maith. Tarraingthe aníos go hálainn ag Loch Garman. Scaoilte tríd ansan. Smachtaithe go hálainn istigh ansan ag Bobby Murray. Lorg duine chun an pas a thabhairt. Ag an deireadh, triailfidh sé scór é féin. Lag-iarracht ag an deireadh agus deis ag Marley Walsh é sin a ghlanadh. Ach dtí an taobh so. Eoin Considine anois an captaen arís. Go leor seilbh aige siúd ón tús. Teacht amach ansan an fear a tháinig isteach ó chianaibh, Liam O'Regan. Droch pas isteach é sin agus éasca ag Loch Garman é sin a ghlanadh. Ar an tarna iarracht ansan tá Paddy O'Neill ag iarraidh é sin a smachtú. Brú ag teacht ó Chorcaigh ag Loch Garman ag an deireadh. Loch Garman ag bogadh níos fearr go cinnte anois. Tá siad ag lorg Robbie Kehoe. Smachtaithe go deas ansan ag Kehoe. Camán sin an-ard, siúráilte buille saor ansan. An réiteoir ag ligint don bhuntáiste. B'fhéidir go bhfuil deis anseo ar cúl. Bhuel, stoptha ag an deireadh. Ach gheobhaidh siad buille saor ar aon chuma. Bhí an lámh in airde ansan. Arís, an-réiteoireacht ag an réiteoir ansan. An-chliste. Lig siad an imirt dul ar aghaidh. Camán a tháinig isteach a chuir an sliotar amach. Ach is cuma é sin ag an deireadh. Beidh buille saor ag Loch Garman. Agus deis 5 chúilín a chur idir na foirne arís ag Joey Tobin. Cuimhnigh go bhfuaireadar scrios ceart i gcluiche leathcheannais Laighean, 6 21 a bhí ag an nGaillimh, 3 12 ag Loch Garman, ach anseo tráthnóna, coicís níos déanaí, tá ard-throid in fir óga Loch Garman agus é sin treoraithe arís thar an trasnán ag Joey Tobin. 1 14 le 0 12. Dosaen nóiméad den am atá fágtha anseo. Arís, Loch Garman ag iarraidh é sin a ghoid thar n-ais. Bhí tarraingt scaoilte ansan. Díreach in aice leis an réiteoir agus Corcaigh ar tí fear eile a thógaint isteach, sin é Sam McCarthy ó Chaisleán Bhaile an Liatháin agus ag fágáil na páirce ansan Sam Ring. Beag seilbh a chuaigh isteach chuige inniu. Leis an buille saor seo tábhachtach ag Corcaigh. Chuaigh an dá cheann deireanach ar fóraoil ag Bobby Power. Power ag lorg scór. Tá sé sin níos fearr anseo seo aige. An seachtú cúilín ag Bobby Power. Ceithre chúilín idir na foirne arís anseo. 10 nóiméad an-thábhachtach le teacht anseo anois i Staid Semple. Loch Garman fé beagán de bhrú ansan ach éiríonn leo é a chur thar n-ais dtí Sean Doyle. Gar don líne. Bhí go leor pocanna sleasa sa chéad leath, i bhfad níos lú sa tarna leath. Ó bhuel! Bhí sé sin ard go maith ansan ar Paddy O'Neill. Tá sé sínte ansan an réiteoir ag dul isteach chun féachaint. Bhí an maor gar go maith don imirt chomh maith. Tá O'Neill sínte agus tá an maor chun dul amach ag labhairt leis an réiteoir. É fós ag labhairt ansan le roinnt imreoirí. Amach dtí an cliathán a ghabh an sliotar agus bhuel ag an deireadh. Is beag a bhí ann. Is beag a bhí ann i ndáiríre ag féachaint siar air sin. Agus ag an deireadh, an poc sleasa le teacht ag Loch Garman, sin an rud is tábhachtaí arís. 10 nóiméad anois atá fágtha. Ceithre chúilín eatarthu. Loch Garman go cinnte níos fearr sa tarna leath anseo. Ceann gairid anois, ceann contúirteach le tuirlingt istigh. Tarraingthe aníos. Fear a tháinig isteach ó chianaibh mar ionadaí ag iarraidh breith air ansan, sin Oisín Caulfield. Tarraingt fad na talún, níor oibrigh sé amach ag an deireadh do Joey Tobin. Agus glanta ag an deireadh ag Corcaigh. Obair le déanamh áfach. Sliotar fágtha ina dhiaidh ag Corcaigh ansan agus deis ag Loch Garman teacht arís isteach sa lár. Seo chugainn ag briseadh chun tosaigh Cathal Whelan ag lorg scór. Á, sin ardscór arís ag Loch Garman. An tarna cúilín ag an gcosantóir anseo agus cúig chúilín arís idir na foirne. Beag duine a thug seans do Loch Garman ag teacht isteach anseo tráthnóna. Déanaim amach go mbeidh cúl ag teastáil ó Chorcaigh má theastaíonn uathu teacht thar n-ais sa chluiche. Cabhair ag teastáil ansan ó Dave Nolan. Siar a théann sé siúd dtí Cathal Redmond. Agus tá sé sin gafa thar an trasnán ag an deireadh. Scór ag Corcaigh a theastaigh ansan. Bearna laghdaithe arís dtí ceithre chúilín. Anois níl deithneas rómhór ar Matt Butler leis an bpoc amach áirithe seo. Agus ag an deireadh tá sé ag lorg Cathal Whelan. Smachtaithe go deas ag Whelan. Cluiche maith imeartha aige siúd anseo tráthnóna. Siar a théann sé dtí Jack Furlong. Anois Corcaigh ag iarraidh é sin a smachtú agus déanta go maith ansan acu. Ó, botún ansan, é sin tarraingthe thar an líne ag Stephen McHugh. Agus an poc sleasa anois le teacht ag Loch Garman. Anois tá fear Chorcaí sínte ansan, sin é Stephen McHugh. Cluiche ag teacht beagáinín teasaí le cúpla nóiméad anuas. Anois lucht Chorcaí ag argóint leis an réiteoir ansan agus, bhuel, an réiteoir chun fear Loch Garman a ghlaoch trasna chuige ansan agus déanaim amach go mbeidh focal ansan aige le Oisín Caulfield agus ana-sheans anois go mbeidh cárta buí le nochtadh ar Caulfield anseo. Sea, cárta buí ag Caulfield. Anois, níl aon buille saor le bheith ag Loch Garman ach caite isteach ag an deireadh. Deis é a bhuachaint, an réiteoir ag bogadh go cliste as an tslí, an liathróid tarraingthe thar an líne. I bhfabhar Chorcaí, lucht leanta Chorcaí anois ag iarraidh iad a ghríosadh. Donal Mulcahy thíos. Mar a deirimse, tá sé ag teacht te teasaí thíos anseo i Staid Semple. An t-am ag imeacht. Loch Garman fós ceithre chúilín chun tosaigh. Bhfuil speach déanach sna Corcaígh? Sin í an cheist. Arís an fear a tháinig isteach ó chianaibh. Sin é Liam O'Regan, ba cheart dom a rá, fuair an cúilín deireanach go deimhin, sea. An-ghar don líne. Beidh, bhuel, bhí brú gan cheist ansan. Faoiseamh é sin do Loch Garman. Luimneach, Cill Chainnigh, An Clár cáilithe cheana féin dos na babhtaí leath ceathrú ceannais. Cé a bheidh leo? Sin í an cheist. Ag an staid seo Loch Garman in uachtar. Ach ní dada é sin i gcluiche iománaíochta. Ceithre chúilín ag scarúint na bhfoirne óna chéile. Seo chugainn Matt Butler. Loch Garman ag déanamh go maith ansan ach an-ghar don líne. Corcaigh le seilbh. Sa tóir ar scóranna ag an staid seo. Cuimhnigh caithfidh toradh a bheith againn anseo tráthnóna. An briseadh ag Corcaigh b'fhéidir bhfuil oscailtí anois agus seans ar scór ag an deireadh. Tá cúl ag Corcaigh! Bhuel sin scór cinniúnach. Cé eile ach an captaen Eoin Considine. Urchar d'iarracht bhí sé b'fhéidir ag cuimhneamh ar tabhairt fé chúilín ach ag an deireadh tá an cúl ag an gcaptaen ós na Sáirséalaigh agus i bpreab na súl níl eatarthu ach an bhearna is lú agus ionadaí Rory Durack le teacht isteach chomh maith anseo do Loch Garman. Beidh moill anseo agus an t-athrú sin le déanamh ach Eoin Considine le cúl maith do Chorcaigh. Corcaigh ag críochnú go láidir anseo. 1-14 i gcoinne 1-15. Seo chugainn na reibiliúnaithe óga arís. Deis anseo ag Conor Ronán. Ba cheart go mbeadh sé sin ag Alfie Sludds Murphy ag an deireadh. Tá go deimhin. Cabhair ag teastáil ansan agus é ag teacht amach. Ní bheidh fonn ar aon bhuille saor a ghéilleadh ag an staid seo. An-ghar don líne. Poc sleasa a bheidh ann arís ag an deireadh. Agus é sin i bhfabhar, bhuel tá an ceann in airde ag an réiteoir, an t-athrú anois le bheith déanta agus Loch Garman ag déanamh an t-athrú sin. Rory Durack istigh, fágann an pháirc ansan an fear a d'aimsigh an cúl, Brian Kennedy. An cluiche seo ag dul síos dtí na nóiméidí agus na soicindí deireanacha anseo. Athrú eile le bheith déanta chomh maith, uimhir 19, sin é Cillian Higgins. Agus fágann an pháirc ansan tá Jack Cullen. Cluiche maith imeartha aige siúd. Cuimhnigh, caithfidh toradh a bheith againn anseo. T-am ag imeacht anseo. Cúilín amháin sin eile atá idir na foirne anseo. Tá cúl agus cúilín aimsithe as a chéile ansan ag Corcaigh. An cúl ag an gcaptaen Eoin Considine agus an-chúl ar fad ba ea é. Poc sleasa anois. Droch-cheann ar fad. Seilbh fós ag Corcaigh áfach, sin an rud is tábhachtaí. Isteach sa lár, smacht ag Loch Garman. Luach le gach aon seilbh ag an staid seo. Lámh in airde ag an réiteoir. Scór ag teastáil anois ó Loch Garman chun iad a shocrú. Ag lorg Joey Tobin istigh atá siad. Bhuel, níl aon chamán ag an bhfear chéanna. Imríonn siad peil i Loch Garman chomh maith. Tobin fós ag dul. Tobin fós ag dul. Gan aon chamán, gan aon chabhair. Ach ag an deireadh an cúl báire ag teacht amach agus ag an deireadh Marley Walsh ábalta é sin a smachtú agus iarracht é a ghlanadh do Chorcaigh ansan. Glanadh nach bhfuil iontach. Deacrachtaí ag an dá thaobh anois. Tá siad neirbhíseach. Corcaigh le seilbh. Isteach sa lár anois agus deis ag Cormac Murphy. Spás os a chomhair amach. Ag iarraidh é a leanúint tá Ryan Walsh ach tá Murphy chun tosaigh. An ceann seo seolta isteach agus sin é é! Thar an trasnán ag an lántosaí ó Bhaile an Óra, Corcaigh agus Loch Garman ar comhscór don séú babhta anseo. Sárchúilín ag Murphy. Sin 1-2 as a chéile anois ag Corcaigh, ag críochnú an-láidir ar fad anseo. An chéad scór eile cinniúnach go cinnte. An taoide casta i bhfabhar Chorcaí ag an staid seo. Isteach sa lár go dtí Stephen McHugh. Tonnta dearga, sin eile atá le feiscint anois ag Loch Garman. Leath ag cuimhneamh tabhairt fé scór. Ag an deireadh isteach chomh fada le Sam McCarthy. Seilbh ag McCarthy. Casann. Uillinn an-ghéar agus Corcaigh gafa chun tosaigh. Scór míorúilteach ansan ag Sam McCarthy. Anois an speach déanach ó na reibiliúnaithe. Donal Mulcahy breá sásta thíos. Ard-scór ag Sam McCarthy. 1-3 as a chéile anois ag Corcaigh. Lucht leanta Chorcaí ag iarraidh iad a ghríosadh anseo. Áit sna babhtaí ceathrú ceannais ar fáil dos na buaiteoirí an tseachtain seo chugainn agus Corcaigh arís ag teacht. An cluiche ag oscailt dóibh le cúpla nóiméad anuas. Ceann seo seolta isteach ag Dave Nolan. Tá sé aige! Fuair sé buille déanach tar éis é sin a shéideadh isteach. Braithfidh sé sin go cinnte. Seasfaidh an cúilín ag fear Chorcaí ansan, Dave Nolan, ach é sínte tar éis an ceann san a chur isteach. 1-17 le 1-15. Corcaigh ar tí athrú eile a dhéanamh ansan agus ag teacht isteach ó Chill Lourd a bheidh Seán Riordan i gceann soicind nó dhó eile. Tá Dave Nolan fós sínte amuigh ansan ach an t-am ag imeacht anseo. Fé bhun 2 nóiméad de ghnáth-am atá fágtha. Péire eatarthu anseo i Staid Semple. I gcomhair formhór den tarna leath sin, bhí Loch Garman in uachtar, go deimhin sé nóiméad ó shin bhíodar 5 chúilín chun tosaigh, ach 1-4 as a chéile ag Corcaigh agus an taoide casta. Cóir leighis fós á chur ansan ar Dave Nolan. Agus bhuel sé Ger Kingston a bheidh ag fágáil na páirce. Agus Seán Riordan istigh ó Chill Ard. Club beag iománaíochta i dtuaisceart Chorcaí. Cóir leighis fós á chur ar Dave Nolan. Fuair sé buille láidir tar éis don ceann seo deireanach a chur thar an trasnán. Táimid díreach ag isteach sa nóiméad deireanach anseo. Tá sé diaidh ar ndiaidh go meirgeach ag teacht thar n-ais ar na cosa. Agus, bhuel, is go mbeidh sé ábalta leanúint ar aghaidh. Ach tá an rás casta i bhfabhar Chorcaí ag an staid seo. Bhuel, tá sé thar n-ais ar na cosa. Síneann a lámh amach. Tá sé an clogad a shocrú. Agus, bhuel. Bhfuil cúl déanach ag Loch Garman? Sin í an cheist. Is dóigh liom go mbeidh cúl ag teastáil anois. 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe, sin díreach atá imithe in airde ar an bhfógra thíos. 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe, más ea. Am fós ag Loch Garman, ach scór ag teastáil. Throideadar go tréan ón tús anseo. Seilbh ansan ag Cathal Whelan. Imeartha tríd ansan. Troidfidh siad go deireadh anois. Jamie Downey ag teacht tríd. Downey fós ag dul an pas tugtha lasmuigh b'fhéidir go bhfuil deis ar cúl. Bhuel, bhíodar ag lorg buille éirice ar fóraoil ag an deireadh, a deir an réiteoir agus, bhuel, muintir Loch Garman ag lorg cúil ach ráite ansan ag an maor nach raibh aon chalaois istigh agus buille amach le teacht ag Marley Walsh. Díreach imithe isteach sa chéad nóiméad atáimid. 3 nóiméad le cur leis an 60. 2 chúilín idir na foirne ach mar a deirtear go mion minic i gcluiche iománaíochta, sin an bhearna is contúirtí ar fad. Seán Cavanagh. Camán curtha isteach agus déanta go maith ansan ag Callum Coffey. Blocáil maith déanta ansan ag fear Loch Garman, Cillian Higgins. Ag troid go maith ansan atá Seán Cavanagh. An-chluiche ar fad imeartha aige siúd. Seilbh thar n-ais ag Corcaigh, cinnte calaois ansan, na cosa bainte glan de Stephen McHugh. Agus ní bheidh deitheanas ná deabhadh rómhór ar Chorcaigh leis an gceann san a thógaint. Marley Walsh ag sodar amach chun an ceann san a thógaint an cúl báire. Tá siad ag iarraidh an t-am a mheilt. An chéad nóiméad caite. An-chríoch ag an deireadh ag Corcaigh. 1-4 ins an 7 nóiméad deireanach. A chiallaíonn anois go bhfuil 2 chúilín chun maitheasa. Ceann seo scaoilte isteach. Agus ag an deireadh, ar thaobh na láimhe deise agus ar fóraoil. Sin dosaen ar fóraoil ag Corcaigh. Ach an poc amach sin glan ar strae ag Loch Garman, bronntanas seilbhe. Deacrachtaí an bhuntáiste a bhaint as. B'fhéidir go dtiocfaidh fós. Deis anois ag Corcaigh. Sam McCarthy agus sin é mar chluiche! Fear Chaisleán Bhaile Liatháin. Cúl eile ag Corcaigh anseo agus sin sin mar chluiche. Ardchríoch. Bhí na cosantóirí as rochtain ansan, McCarthy ins an áit ceart agus, bhuel, Corcaigh ar a slí dtí na babhtaí ceathrú ceannais an deireadh seachtaine seo chugainn. 5 cúilín idir na foirne. An t-am beagnach caite ins an nóiméad deireanach anois atáimid anseo. An-chúl ar fad ag Sam McCarthy chun bua Chorcaí a chinntiú anseo. Tréan-iarracht i ndáiríre ó Loch Garman anseo agus iad ag troid go fíordheireadh na himeartha. Jamie Downey ag gearradh tríd ansan. Downey i gcónaí ag lorg cúl agus tá sé aige! Jamie Downey ansan le cúl do Loch Garman. Bhuel, dráma go deireadh anseo i Staid Semple tráthnóna. Anois tá 20 soicind fágtha. Tá péire eatarthu. 2-17 le 2-15. An ceann seo an-thábhachtach ar fad. 10 soicind. Sin uile atá ar an gclog anseo le dul. Lámh in airde ag an réiteoir agus an buntáiste ag Corcaigh. Is leor sin b'fhéidir dóibh. Muintir Loch Garman croíbhriste thíos ar an líne. Throideadar go tréan sa tarna leath sin ach an 10 nóiméad deiridh nuair a tháinig Corcaigh go dtí barra, sin an difríocht. An 3 nóiméad caite anseo. Á sea, na súile ar fad ar an réiteoir. Buille saor seo ag Liam O'Regan. O'Regan, bhuel, níl an cuma sin sprioc amach. O'Regan fós ag dul den chuaille. Sam McCarthy ag iarraidh é sin a smachtú. Déanfaidh cúilín amháin eile an gnó do Chorcaigh agus tá sé ag McCarthy. Cúl agus cúilín ónar tháinig sé isteach mar ionadaí. Agus leis sin an fheadóg dheiridh séidte anseo i Staid Semple. Tréaniarracht ó Loch Garman ach Corcaigh ag críochnú go láidir ansan, na cúil ag teacht ó Eoin Considine agus, bhuel, an-iarracht ar fad aige siúd mar chaptaen ag Corcaigh agus ansan Sam McCarthy a tháinig isteach mar ionadaí, cúl agus cúilín aige siúd. Corcaigh in uachtar ag an deireadh. Is iad a bheidh ag dul ar aghaidh go dtí sna babhtaí ceathrú ceannais an tseachtain seo chugainn, áit a bheidh ag fanacht leo 3 fhoireann eile. Tá cheana féin an Clár ann, tá Luimneach ann agus chomh maith leis sin Cill Chainnigh a bheidh ann chomh maith le Corcaigh. An scór deiridh anseo i Staid Semple na Gréine, cluiche maith eile arís anseo feicthe ach Corcaigh in uachtar. 2-18 ag Corcaigh, 2-15 ag Loch Garman. Smacht go deas ag an bhfear lár páirce, deis cheana féin ag Stephen McHugh. An ceann san ag taisteal ach ag an deireadh, laistigh den chuaille. Más ea, 10 soicind ar an gclog. Níos luaithe aige. É sin ardaithe go maith ag taisteal agus tá sé aige! Ard-scór ansan ag Joey Tobin. Ag iarraidh an sliotar sin a dh'ardú. Tá sé aige. Deacrachtaí dul thimpeall. Coffey i gcónaí. Duine chun an pas a thabhairt. Ag an deireadh triailfidh sé cúilín é féin. B'fhiú é a dhéanamh. De mhisneach aige. Poc amach buaite go snasta ansan ag Loch Garman agus Seán Cavanagh. Anois, triailfidh Cathal Whelan an ceann san a threorú thar an trasnán. Lucht leanta Loch Garman sásta. Ana-iarracht ar fad. Clúdach go maith Jack Furlong dos na Carmannaigh isteach sa lár agus deis ag James Downey, comhchaptaen eile na foirne, é sin a ghlanadh. Tá na pasanna go maith ag Loch Garman. Seans anois ag Bobby Murray. An ceann san ag taisteal ó Naomh Aodán i mBearna agus tá sé aige! Ceithre chúilín an taobh agus oscailtí b'fhéidir ar an dtaobh eile anois. Corcaigh Ag lorg scór Bobby Power ag tabhairt fé agus tá sé aige ag an deireadh. Obair curtha isteach trí lámha Cormac Murphy. Smachtaithe anois ag Murphy agus contúirt do Chorcaigh. Isteach sa lár a théann siad. Smachtaithe ag Callum Coffey ag an deireadh. Corcaigh ag lorg scór curtha le chéile go hálainn. Pasanna den scoth agus Coffey lena tarna. Smachtaithe go deas. Deis amháin ag Bobby Power. An ceann san ag taisteal. Iontach ar an dtaobh eile. Díreach chomh maith ar an dtaobh seo den pháirc. Gaoithe ina choinne ins an tarna leath anso. Ardaithe go maith ag Joey Tobin. Ceann san ag tuirlingt go contúirteach agus críochnaithe san eangach ansan. Siad ag bogadh níos fearr, an cur chuige níos éifeachtúla acu. Agus deis scórála anois ag Jack Furlong. Sin an difríocht eatarthu anseo. Loch Garman ábalta. Deis ag an lánchúlaí anois. Sin é Finn Cahill ag scaoileadh fé agus scór ag teastáil ó Chorcaigh. Tá sé aige! Scór maith! Scór inspioráideach ag fear Bhaile. Toradh a bheith againn anseo tráthnóna. An briseadh ag Corcaigh b'fhéidir bhfuil oscailtí anois agus seans ar scór ag an deireadh. Tá cúl ag Corcaigh! Bhuel, sin scór. Deis ag Cormac Murphy. Spás os a chomhair amach. Ag iarraidh é a leanúint tá Ryan Walsh ach tá Murphy chun tosaigh. An ceann seo seolta isteach agus sin é é thar an trasnán. Fé scór. Ag an deireadh, isteach chomh fada le Sam McCarthy. Seilbh ag McCarthy. Casann. Uillinn an-ghéar agus Corcaigh gafa chun tosaigh. Cúng agus Corcaigh arís ag teacht. An cluiche ag oscailt dóibh le cúpla nóiméad anuas. Ceann seo seolta isteach ag Dave Nolan. Tá sé aige! Fuair sé buille. Amach sin glan ar strae ag Loch Garman. Bronntanas seilbhe. Deacrachtaí an bhuntáiste a bhaint as. B'fhéidir go dtiocfaidh fós. Deis anois ag Corcaigh. Sam McCarthy agus sin é é mar chluiche! Agus iad ag troid go fíordheireadh na himeartha. Jamie Downey ag gearradh tríd ansan. Downey i gcónaí ag lorg cúl agus tá sé aige! Jamie Downey ansan le cúl do Loch. Anois an sprioc amach. O'Regan fós ag dul den chuaille. Sam McCarthy ag iarraidh é sin a smachtú. Déanfaidh cúilín amháin eile an gnó do Chorcaigh agus tá sé ag McCarthy. Cúl agus cúilín.